अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin, gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarík September 2024, aijjar hóbor óilde, ze niki Arkanor bútore Mog bagiye Rohingya koumor uore zulum gorér, hás gorí Rohingya ókkolor torfóttun dalal dóijje dé híin aró barái gorédde híinor babote. Da ARSA da Mog bagir dormiyani mare larái ókkol ódde híinore Mog bagittún diyan diya foribó buli hoiyóre Mogor media ókkolor torfóttun hoódde híinor da, zibá niki 70 Novemboror UN General Assemblyr boithók ebaror mare óiye, híba mare Rohingyar mawalar babote beggíline nizor nizor mocora, nizor nizor hotá hoónor baade yó uggúa Rohingyar mawalar babote side event banaiyé dé héçe Bangladecór torfóttun hotábattára hoiyé dé híinor da, Amerikar torfóttun Rohingyalla modot goijjé dé híinor da, aró héndilla oinno Rohingya koumor hóbor loiyóre onorar muntu házir ówa giyé. Eha, ziín niki Mongdo town, Buthidaung town or mare ARSA da Mog terrorist asé dé ítarar dormiyani mare mukabela ókkol ódde héçe hás gorí Rohingya koumore farar mare bekusur asé dé ítarare zulum goríbolla Mog bagiye beca beci kucíc gorér, zettót mare Mog bagi ítarar loiyóre hári zargói, farailla ókkolore manaibolla, farailla ókkolore kontrolot rakíbolla, tarare héndilla dhal hísafe estemal goríbolla kucíc ókkol gorédde yíanor yó dahá zar. Héndilla ziín niki Mongdor dháke, ziyán niki Neme Chao elaka asé, yíanor héndilla Laboza baade, Laboza asé dé yíanor mare, ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun goto hailla uggúa Rohingya ókkolor murubbi ókkolore loiyóre uggúa mocora goijjé, ar mocora híba mare Mog bagi ziín niki asé, ítarar torfóttun hoódde, tuáñra cúndor goríyóre tágo, farar mare honókkada lorasora nogoríba, góttu ek górot ek górot noniyoliba, ar ek farattú ek farat nozaiba, ar Bangladecót mare nofaráiba. Baade Bangladecóttuno farat dóite gile tuáñra hítarar information ókkol añára Mog bagire diba. Óssu zodi nodó dóite gile añárar torfóttun tuáñra faidda óite gile tuáñra faijja kiyare sáza diyum, en hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki ARSA asé hítara añáralla buliyóre endilla beca beci muckilati pablikore zulum goríbo, ARSAye pablik ókkol mari félaibo, yíanolla tuáñra niyala gola nogoijjó, ar ARSAr hóbor faile tuáñra añárare diyó, baade tuáñra beca diyaye, farailla thiyaye, tuáñra ARSAre saport goró, raitte óile ARSAre saport goró, dinot óile Mog bagire saport goró, endilla buli hoiyóre, endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun hoór, óssu zodi añára híinor babote sabut faidda óite gile, faijja thiyattún endilla muckilati hálot loiyóre samna gorá foribó buli hoiyóre, farailla ókkolore hoór. Ar ziín niki fara faraye fañs óuzu ziín niki asé Neme Chao dháke, iínor fara fara kessú zimmadar ókkol banai diyé, ar zimmadar ziín asé ítarar torfóttun endilla farailla ókkolor nojuwan ókkol ARSA goré buli hoiyóre beca beci zulum gorér, ar hás goríyóre ziín niki Buthidaungottún Mog bagiye military hísafe loiyé dé, Mog bagi mare golaiyé dé, Buthidaungottún Rohingya fuain ókkol asé dé hítara beca diya Rohingya hotá zane dé hísafe endilla farar mare aiyóre beca beci saf ókkol de, ar de niki farar mare Mog bagir zimmadar ókkol banaiyé de ítarar torfóttuno aró beca beci zulum gorér, eha zulum gorér de híin hone hone ar haró fua, iínor detail fura fura asé, ar hon torika loiyóre tará thiañ foicá usul gorér de ítarar nam beggín asé, kintu añára tarár nam no hoiyúm. Hás goríyóre tuáñra Allar waste endilla zulúm ottisari ókkol bon goró, noódde óite gile Ruáingga koum ekdin no ekdin to hámaka matá tuliyóre uçíbo. Hé tunor mare tuáñra duniyattún cánti no faiba, tuáñrar nam, bafor nam, iín beggín asé. Ruáingga koumoré zulúm goródde óite gile Ruáingga koume honó ottót mare tuáñrare eri no dibó. Hás goríyoré ó bái endinore hoó za, ziín niki Neme Chau mare tuáñra Bútidongottún 37 zon asó, 37 zon tuáñra beggíne añárar hóbor fúnode así, tuáñra iín fúniyóre amottó Mog bagire buzái dodiyo así. Toi onoráre hoó zadde, onorá zeto ofadari kafer loiyóre goríba gorógoi, tuáñrare ódode laçí hísafe estemal gorédde. Toi onorá zodi héndilla zimmadari faiyóre golot faida tuli Ruáingga koumoré zulúm goríbolla zodi héndilla moksód banaiyó de óite gile onorá yó honó ottót mare basi no faribá. Allaye hár ekzonoré mouka dibó, é tunor mare tuáñra zulúm goijjó de híinor hámoka juab diya foribó. Foila sátor mare Ruáingga koume zodi maredde óite gile tuáñrare loiyóre cúru goríbo, Ruáinggar nojuwan ókkolore tuáñra hom buli no buziyó. E házin Mog bagi ókkol asé hítara hoódde hoór, e há social media mare aiyóre Mogor media zibá niki DMG asé, ibár torfottún lekédde. Mongdor uttore ARSA dá Mog bagir dormiyani mare héndilla yiántu gono gono mukabela ókkol ór enkoi gon zendilla ki ar de niki bordaror hásam mare. Endilla ARSA torfottún endilla gura gura gáñthi ókkolore aiyóre hámla ókkol gorédde yíanolla mukabela ókkol moicca kenná ór buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá zar. Ar din Mog bagi asé ítara Mongdure kobza goríbolla buliyóre kucíc gorédde, ziyán niki Nakaka nai asé, yíanore hámla goríyóre kobza goríbolla kucíc gorédde héçe areggúa rasta loiyóre, areggúa torika loiyóre ARSA torfottún Mog bagiye oinno mikká ziín niki kontrol gorír iínor mare hámla gorí tarár demak laribólla kucíc gorédde buli hoiyóre yó tarár torfottún hoór. Hás goríyóre ziín niki gura gura gáñthi ókkol asé de híinor mare diyan, héndilla hálor mukór mare asé de híinor mare mukabela ókkol ór ar diyan niki Thammenta farar gáñthi ókkol asé, ziyán niki Cáh Bazar hoó, yíanor mare yó 23 tarikká óiye de asé buli hoói Moge héndilla hóbor ókkolor mare hoór, kintu añára híinor babote ARSA loi ARSU loi mukabela noóileyo héndilla dháki dhúki mikká ma óil, kintu Mog bagi loi mozbutir sáte óiye, Mog bagi ókkol beca beci jahannamot ma foóñsai diye buli hoói, onorár muntu házir goijjílam de asé, kintu ziín niki ARSA re diyai no fare de asé, sóiyi hóbor óre de, iín golot hóbor ókkol koumoré gúrai de de, en hoiyóre yó hoiyé de asé. Ar ódode héndilla ziín niki ARSA r membor ókkol asé, hítara pablikor fucák findiyóre bordaror hañsá lorasora gorédde híanolla buliyóre, ziín niki héndilla Mongdur uttore pablik ókkol asé, ítara beca beci dhorar buli hoói Moge hoódde yíanore dahá za. Toi Moge Ruáingga koumoré kiyólla dhoraibó, héen goddé óite gile, Mog ziín niki asé, ítarare aij foijjonto honó ekkán nuksan foóñsaiye de nái, kintu Mog bagire nuksan foóñsaiye de asé, pablikor honó ottót mare ARSA r torfottún Mogor uggúa thulki de maijjé de nái, kintu tará híinore no goré de yíanolla de goríbolla buli uksadde yíano buzá za. Ar ehón ek farattún ek fara mare endilla Mog bagiye lorasora no goríbolla, aza no goríbolla buliyóre hás gorí bon gorí aijjé buli hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki ARSA r membor ókkol asé, hítara hás goríyóre aza gorédde zaga íinor mare héndilla gorí no fare fán bon goijjé de buli hoói. ARSA r bazadi Ruáingga ókkolore zulum goríbolla buliyóre hás gorí tará kucíc gorér. Ar ziín niki Arkan asé, yíanor mare Mongdu Butidongore hás gorí ARSA ttún hótara asé de yíanolla Mog bagittún beca beci diyanor sáte raká foribó buli hoiyóre yó Mogor media ókkolor mare hoór. Baade goto 17 tarikot, 18 tarikot mare ziín niki Mog bagir gáñthi ókkol asé, híinore Zailla diyattún ARSU r membor ókkol zaiyóre endilla hámla ókkol goijjé buli hoiyóre yó Mogor media ókkolottún lekér. Ar Julai macor 31 tarikká ziyán niki Krenchong asé, yíanor mare yó endilla Mog bagir party ziín niki asé, ítara garí loi zadde héçe fañs zon zohóm óiye, dui zon moijjé buli hoiyóre endilla Fañs zon moijjé, dui zon zohóm óiye buli hoiyé endilla hoór, híinor pablik hoilé yó iín Mog bagir membor ókkol pablik fucak findiyóre zadde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ze niki Mog bagi ókkol asé ítara duniyar muúntu endilla saf sutura kuwalaiyóre Ruáingga koumoré zulúm gorédde híin luwaibólla ar tarár kraim ziín niki asé iín ar zonor uore tulí dibolla buliyóre kucíc ókkol gorédde yíanoré dahá zar. Ehá zettót mare Mog bagi ziín niki asé ítara larái gorónot mare beca beci norom. Cúde banadi military council asé, ítararé larái gorédde to no, tará iín nathok gorédde, sairó dhagottú giddi orimikká dún dan solailé mottor din military nezazom asé, ítara asé gorí niyoli zagói, ítara kobza goijjé buli fothó mare, kintu ARSA loi óile mukámuki mukabela gorá foré, ARSU loi óile yó mukámuki mukabela gorá foré de yíanolla buliyóre ítaralla e dinú fathi iín dhoóñr hótora boni giyé goi de yíanolla buliyóre, e din hótora iín aró mozbutir sáte óibo buli, tarár hañsé aró Ruáingga ókkol ozib óibo buli, endilla farailla ókkoloré muçot mare rakíbolla Mog bagiye kucíc ókkol gorédde yíanor yó dahá zar. Ehá, ziín niki Bangladecór kemot mare Ruáingga ókkol sára loiyé, ítaralla buliyóre, hás goríyoré Amerikar torfóttun 199 miliyon dholar foijjonto, hás gorí Bangladeshi ziín host community asé, ítaralla yó, Ruáingga refugee lla yó, Amerikar torfóttun modot goríbo buli hoiyóre, Ruáinggalla buliyóre uggúa UN General Assemblyr boithokor uggúa side meeting goijjé de híba mare, zibá niki Amerikar public security bade democracy the human rights organizationor zibá niki wenji thana asé, íbar dui lombor wenji Uzra Zia hoóde íbar torfóttun elan goijjé de híanor yó zana giyé. Ar zibá niki endilla thiañ asé, zibá decítta ókkolor ziín niki population odda bade refugee ókkolor bade oinno mikká resettlement gorédde wenji thana ziyán niki PRM asé, yíanottún 70 miliyon dholar, America USAID zibá niki asé, íbattún 129 miliyon dholar hás goríyoré modot goríbo. Ar Amerikar torfóttun hás gorí ziín niki military councilor torfóttun, Mog bagir torfóttun Ruáingga koumor uore zulúm goríyoré endilla bolazuri Bangladecór héçake fara giyé de hítararé hefazot goríbolla, taráre endilla sal ókkol dibolla, hána finar modot goríbolla, ar ziín niki Ruáingga ókkoloré sára diyé de Bangladeshi ókkol asé, ítararé endilla kuduroti musibottún hefazot goríbar modot ókkol goríbolla, ar hána finar modot ókkol goríbolla buliyóre thiañ ibá diyé buli hoi Amerikar torfóttun elan goijjé. Aró ziín niki lekáfora asé, ar practically ham ókkol, skill ham ókkol asé de, iínor yó mozbutir sáte gorí fare fán, ar ziín niki hálot mutabek Bormar mare cúndor oddó óite gile Ruáingga ókkol wafes zaibolla entezamiyot goríbolla buliyóre hás gorí thiañ iín hósta goríbolla hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Bangladecót mare Ruáingga ókkol aiyónor baade lótiyoré héndilla Amerikar torfóttun 25 miliyon foijjonto dholar thiañ Ruáinggalla adda host community ziín asé, ítaralla buliyóre diyé buli hoi Amerikar torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Baade zibá niki side meeting óiye, híba mare zibá Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus hoóde ibár torfóttun kessú hotábattára hoiyé de héçe Ruáingga koumodda Mog zati ziín asé, itarár dormiyani mare milmilati goríyoré táki fare de héndilla ekkán torika banaibólla hás goríyoré dorhás goijjé. Bangladecór ziín niki refugee camp asé, iínottú Bormár mare zulúm háiyoré Bangladecót sára loiyé de héndilla Ruáingga 12 lak foijjonto Bangladece sára diyé, ar hítarar héçe fottí bosór bosór 32,000 foijjonto Ruáinggaye fuain biyar. Ar goto bosór aró hás goríyoré goto háftar mare ziín niki Ruáingga lagatar noiya crisis cúru ónor zoriya 20,000 foijjonto Ruáingga aró baijjé. Ar Ruáingga koumoré hás goríyoré bicí dhoóñr rahám goríyoré añára taráre kobul goillíyo, sára dilíyo, Bangladec hoóde yián manúic becá bicí zam ola ekkán dec, ar héndilla códorir baade ze niki environment asé, iínor muckilati hálot loiyóre, dhoilla bodhoilla muckilat loi añára samna gorír. Ar híanolla bóliyoré añárar torfóttun endilla hás gorí security donor maré lagatar duniyaré kucíc gorír, kintu Bangladecór maré ze niki hána finar modot ókkolor mamela asé, iínoré bicí diyanor saate gorá foribó. Ar Ruáingga ókkoloré óiye de zulum híinor maré sóiyi insáf fade héndilla adda deri foijjonto tará Arkanor maré cántir saate táki farde héndilla ekkán fáisala notija bair gorá foribó. Aij foijjonto UN General Assembly, baade UN Human Rights Council, baade UN Security Council or torfóttun Ruáingga koumolla bóliyoré ziín niki fáisala ókkol goijjé híinor maré izzotor saate, hefazotor saate deri foijjonto Arkanor maré decítta boni táki farde héndilla ekkán environment Bormar torfóttun bana foribó bóli hoiyóre ziín niki demand goijjé, iínoré ocántir saate Bormar maré aró lagatar héndilla fozzat ókkol ódde híinot Ruáinggar mamelaré cán gorá foredde óite gilé, iínor asól guijjali, mosibotor guijjali ki, iínoré saiyóre zodi hál goredde óite gilé, hál óibo de, noóile aijja 7 bosór foijjonto Ruáingga Bangladecór maré aigiyé goi de ekzon foijjonto zai no fare de, yíanor asól wojá óilde yían. Ar Ruáingga koumor uore hás goríyoré ziín niki modot gorár ham asé, iín homi giyé de híanolla Ruáingga ókkol ziín niki duniya thíyaiyé mili zuliyoré ziín niki dustó dec ókkol asé, itarar torfóttun héndilla muckilati ókkol samna gorá forer. Ar ziín niki Ruáinggar nojuwan ókkol asé de híanolla bóliyoré mamela iínoré hál gorónolla Ruáingga koumor nojuwan ókkoloré de sáñti loiyoré bana foribó. Ar héndilla ziín niki thal thal mari mariyoré lagatar Bangladecór héçake fargarai don, ar ziín niki crime goijjé hítara honó ekkán sáza no fon, ar Bormar mamela iín hól no goredde óite gilé Bormar mosibot híba dhákor dec ziín niki asé, iínor uore yó becá bicí muckilati loiyoré samna gorá forer, ar decór security ziín niki asé, iíno cántir saate rakí no fariyum, ar ziín niki ziín law and order agency asé de, law enforcement ziín asé, itará yó hás gorí duniyar loi edda miliyoré aij foijjonto refugee ókkoloré cántir saate hefazot goríyoré aiccí, muúntu yó gorí zaiyum, kintu Bormar maré ziín niki tháiyanda zedún niki asé, hítara beggín milmilati goríyoré táki fare fán héndilla uggúa maincór faáthi banaibólla, héndilla ekkán dec banaibólla bóliyoré hás gorí ekkán zoruri ham óilde yían. Ar UN Security Council or torfóttun, ASEAN dec ókkolor torfóttun, ar Bormar ziín niki oinno maháme dec ókkol asé, hás gorí international community asé de, ítara decór bútore ziín niki hár ekkán attite ziín niki zaga ókkol asé, iínor maré pabon gorí de hítarar edde fúañti loiyoré mamela hál gorá foribó, hás gorí mamela yíanoré humanitarian crisis no, yían international political crisis de yíanolla bóliyoré, yíanoré siyasi mutabek hál gorá foribó, hána finar modot goillé no óibo, Ruáingga koumoré siyasi mutabek saiyoré mamela hál gorónnan beca beci zoruri. Ar deri foijjonto Ruáinggaye yó Arkanor bútore biccác foida gorí fare fán, endilla Ruáingga ókkoloré forók goríyoré taalukat no goríbolla ar duwá koum asé de ítarar dormiyani maré mili zuli táki fare de ekkán rasta banaibólla ar Ruáingga koumor bútore ziín niki asé, ítarar bútore yó milmilati aníyoré beggúnoré ettefakor saate tarár hókor babote buzáibolla duniyaró zimmadari boni giyé goi. Ar ziín niki dhákor dec ókkol asé, ítara yó iínor babote sáf gorí mili zuliyoré gorá foribó, kiyólla hoilé Aró ocántir sáte hoó foredde Arkanor mazé ziín niki UN or ejensi ókkol asé, baade ICRC ziín niki NGO ókkol asé, itarar torfóttun modot gorá bon gorí félai de yíanolla buliyóre aró hálot beca beci hóraf ói giyé goi yíanolla buliyóre foóila sátor mazé ziín niki Rohingya koum ókkol asé, itarálla buliyóre UN Secretary General or torfóttun emarjensi uggúa intarnecenal konfarens gorá foribó. Ar Rohingyar mamolar babote zedún niki dec ókkol asé, beggúnore dhakiyóre, dec beggúnore manaiyóre uggúa mamela yían hál gorá forede, héndilla rasta niyalaiyóre muúmikká gorá foribó de ham ziín niki asé, iínoré buzá foribó. Dusára lombor or mazé UN or dá Bangladec mili zuliyóre ziín niki mamelat ókkol asé, híinoré takotuwar bone fán ziín niki thiañ foicá modot gorér, iínoré bol homai no faribó, bec goríyoré modot gorá foribó. Tesára lombor or mazé ziín niki Rohingya koumoré jenosaid óiye de asé, iínoré duniyar kanun mutabek endilla ekcon loibolla buliyóre ICC, ICJ ar intarnecenal jurisdikcon lo zibá asé, ibá mutabek ham gorá foribó. Ar ham goittí zen, ziín niki bajet hom hísafe, siyasi hísafe yó precar donnán beca beci zoruri. Ar boiçók híba mazé endilla intarnecenal oganaizecon ókkol baade ziín niki European Union, Canada, baade America, baade OIC r membar stet ókkol, baade Turki yó, hás goríyoré UNHCR, IOM, itarar torfóttun ó boiyóre Rohingyar mamelar babote hás goríyoré said híba mazé mocowara goijjé, ar fúañti fúañti ICC court or zibá niki Chief Prosecutor Karim Khan hoó de híba yó mocowara híba mazé tákiyóre híbar torfóttun ziín niki ICC court or mamela Bormar babote hás gorí Rohingyar kes ziyán niki asé, yíanor babote ASEAN kenza diye ar kiyór kiyór zorurot óibo de iíno dimand goijjé, ar duniyar kanun mutabek híinor modot fade rasta iíno hon surote gorá foribó, iínor babote yó Karim Khan or torfóttun daháiye de yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki OIC asé, itarar torfóttun ICJ court or mazé kes soledde híinor babote Gambia yó boyan diye. Ar ziín niki Argentina asé, baade oinno dec ókkolor ziín niki zimmadar ókkol asé, itarar torfóttun hotá hoiyé, hás goríyoré zibá niki Daktor Muhammod Yunus asé, ibáre hár ekzone duniyar dhoóñr dhoóñr lidar ókkolor torfóttun bicí izzotor sáte welkom goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.